Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan alara at tagapangasinan. Ngam iti agdama kat adda ijay United Kingdom. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti kabsat ko di Tabaggaw Kalyaw Cagayan ni Susan Pataray ken dagiti anak da. Ken kakabsat ko ada Felix, Petronilo, Pedro ken Violeta di Tabarukbok, Quezon Isabela from Juliet Sugitan. Shout out kada Corazon Balaan, Dabzi, Madeline Ballesteros Milo ken Maricel Daligis. Giwo Aquino Narag ken Cabrera family di Tasolana Cagayan from Tanya Giwo ti Singapore. Mother ko Priscilla Cacho ti California, USA. Wilma Joy, Rhea Joy ti Macau, Sydney ken EJ Boy, Kane, Ayana, Zane Clinton ken Princess ti Macau from Erwin Cacho. Inang ko ani Karing Cansejo, Feby Kate Shandy, CJ Lucas, ken Laksha from April Atanasio. Shout out kada Juvie Kutaran, Marivic Kibael, Angelo Asitura Concepcion, Jasmine Rivera, ken Julie. Si Riban ken Musuela family ti General Prim West Bangar La Union from Bernadette Musuela. Villanueva ken Calica family ti Ubog Bangar La Union ken Poblacion Sudipan La Union. Rumbawa ken Ambatali family ni Tatang Jelly, Nazarene, Angela ken Armel from Melanie Rumbawa. Advance happy birthday Kuya Isaias Guillermo from Lilet Luis. Anak ko ada Twinkie, Rhea Vin ken Marben. Manugang ko ada Vanji ken Jemeline. Apo kada Tyler ken Sky from Rhea Remorao. Shout out kada Iting, Aga, Bintong ken Inong from TP Boys, Tila Paz, Abra. Anak ko ada Ayla May Joan, Gian Alea Faye kan lakay ko ani Joselito Galapon iti Jadi Nueva Vizcaya from Ana Delfin. Shout out kada Jocelyn Naabos, Two Tired Adventures, William Bulosan Sr. kan Virginia Kudamon. Happy birthday Anaya Faith Andres ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Passion. Happy birthday pa kan ni Vilmar Canta. Shout out kada Reynaldo Jose, JC, Ayan Jester kan Daisy Jen from Josephine Jose. Velasquez family ti Al-Alinaw Norte Nagilian La Union from Imelda Velasquez. Advance happy birthday kanila kay Rogelio Ubungen from Mericia Bailen. Shout out kadagiti nagagat as secretary, driver, bodigero, helper kan ahente dito'y Creamline Rebisco La Union from Jerry Garcia ti Santa Fe, Aguo, La Union. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Lara. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilingand naklaangan manang itinagan a Lara at tagapangasinan. Kanayo nak nga agdengdengeg kadagiti agduduma apadas a maipatpatangatang dito'y Ferds Caballero YouTube channel. Gapo iti daytoy naawis matriknak anang ipatulod iti padas ko bareng adda maagsaw nga adal dagiti padak adumdumngeg. Sapay ko mamanang tamapilimet a maidrama. Iti pamilya mi manang siyakla ang tinakaturpos iti kolehyo kada kami nga agkakabsat nga isumet ti makagapo no apay asyakla ang tinaaddaan iti natalged a trabaho. Gapo iti day tamanang kaya rigan na asyak meten ti kakaisuna a katulungan ni tatang ko amang mangged sipud pimusay day di inak. Rugyak man nga rod manang ti agsalaysay. Ada akong tatang, agmano ak. Kaasan na ka ti Jaws. Nasa apa kamot ita? Apay, di ka nag-overtime? Saan tatang? Awan din nag-overtime ita kada kami, ta payday. Mapan ka no gatang iti abasto dagiti katrabahwa. Ay, wan. Sweldo yung matgayam nga agpaiso ita. Wan tatang. Ne,
At gayam ti para gastos tayo diti balay. Gumatang kayon ton kadagiti kasapulan tayo. Agyamanak. Talagang agatang akinton bigat ta naibusan ti abasto tayo. Ultimo bagas awanan. Ha? Saan ka di akagat-gatang yu iti bagas idi napalabas a sweldok? Iso a sinobra akti intad ko kada kayo? Dapay kumaang imay itay di ipagmaw. Imay di mawat iti bagas tawan kanon ti may saang da. Itad nan tumutla ka now intun hadan masarakan ni manong mo apag-ekstraan na iti trabaho. Kasta ka di tatang. O sige nga rod, mapanak pa'y agpalas. Sige tamangan tayo ng taon. Ay abamatan si Adam. Ada di ta silid na nga agribribyaw. Sige tatang, ngam rumwarak matlaang tada papanak. Sa tino ti papanam, di ka kat aginan ako man anak kao. Palubusan daklatan tatang, sana bale ta mabiitak laang. Iso a palubusan daklatan. Naimbagtasan ka nag-overtime italara. Ada ngamin kayat kung ay bagakan ka. Anya day ta, Ed? Ada kumpanya nga agkasapulan itikas iti trabaho ta ijibalasiw tao. Nga masapol nga ag-apply ta iti agency. Diyan pagkakanyak ti office mate ko. Ijay balasiw tao kunam? Anya apagilian? Ijay UK. Di matarapapta ti makatrabaho ija abroad. Dahito yung tigundaway. Aggidan ta nga ag-apply. Tapno aggidan tan tumutlaang amapan no bilang. Sigurado adakkel ti mabusbus dita. Saan abali Lara? Tanod datan ton ijay. So magmamanula abulan, masubot tanton tanyaman na magastos ta ita. Kan may sa, sigurado nga damot ornong mo saan aya. Nabayagan na plano ta daytoy. Kan napagsaritaan tamot tan idi nga agornong ta ita aramatan ta nga ag-apply para ija abroad. Adamot ket din ngam jak amo no umdas. Sana bali Lara. Maamwan no umdas to ornong mo, apaman ang mapantay ti agency. Kan masapol nga isagana tandag iti kasapulan ta apapeles iti panag-apply ta. Sapay kumarod ta umanay. Kaya't kumutan ti makapan iti balasiw taaw. Amumat asyak laang tinamnamaan da iti balay. Iso nga basit laang ti mailaslasin ko tunggal sweldo. Jakmot namin kaya't nga obligaon ni tata nga agtrabaho. Taamo ka sipod pimusay day dinanang. Kaslawan mo ton ganas na nga agubra. Agtrabaho no kayat na. Saan no saan? Di kagda naglara. Mapantan to iti agency. Tapno maamwantan no umdas to ornong mo. Kuno anya dagiti kasapulan na papeles iti ipapanta iti balasiw taaw. Naimbagtasimmangpat kan Lara. Ay naganakan ni ipagmaw. Intaray itay malum ni manong mo ija ospital. Anya? Saan ay apito abulan laang ti tiyan na? Apay ang naganakan? Kilaat ka no ang nagsakit ti tiyan na itay. Iso ang nagdanag ni manong mo. Nasisaryan ni ipagmaw kat di ubayng adda iti incubator. Kasta ka di tatang? Naimbag na rod ata nakaraosan ni ipag. Madanagan nga ron ni manong mo tawan apulos tigam da akwarta. Ha? Di damot impagarok nga aganakan di asawa na. Nasisaryan pa'y. Kaya tiyo asawan, awan pa'y naurnong da? Idi pa'y kuma, inrugidan tinagurnong, tadi tay mapakpakadaan ti kastoy apasamak. Pangalaan da kumangay mo't Lara. Katag extra lang mo't ni manong mo iti trabaho. Sikan ati mang tulong kadakwada. Sigurado nga daornong mauta natalgad ti trabaho. Tatang, amuyo mo't asyak amin ti agas-gastos iti balay. Pati pa nag-eskwela ni JR. Kasano ko makaurnongak ngay? Imposible nga awan ornong mo, Lara. Nagdakkel ti sweldaw. Tatang, adamot dagiti pagkasapulak amasapul ayurnongak. Kaya't ko ti agtrabaho iti abroad. Iso nga agururnongak iti pag-apply ko iti trabaho iti balasiw taaw. Kaya't mo asawan? Panawan na kami. Nay, kasano kami laangan nga eh? Iso nga rod amasapol nga agpursigimat ni Manong nga agbirok iti trabaho na. Asaan laang anak kadepender kada tayong agnanayon. Tumakdakkelan ti pamilya na. Di ka din agreklamo, Lara.
sika ti nakaturpos. Sika ti adda na talgad at trabaho na. Rumbang lang arod at tulungam ti pamilyam. Saan lang nga day tabukod mo abagay ti pampanunutam. Sapay ko matamaawatan nyo ti sitwasyon ko, tatang. Masapul a panunutek meten ti bagik ken ti masakbayak. Uy, girl! Nakasapsapang, sana na may pinta day tarupam. At ka di problema? Kanayon mat ngadda, kaano ayaan na awananak iti problema. May papan ka di manin iti family? Anyapay ko ma. Sus me, friendly. Bakbakitan kan. Saan nga amin na panawon kan kwartam katarumbang nga ibukbuk mo iti family? Kanayon kamot at tumulong kadakwada saan aya? Rumbang lang nga rod, amang ibati kamot iti para iti bagim. Araramidak mat dayta, ngam tunggal adda dumteng a problema, siyak patlaang tinamnamaan da amang sulbar. Ay, apay aya friendly, anya manin ti problema. Naganak ni ipag ko, premature J baby, tapitula bulan na. Naka-incubator, katirigat na, nasesaryan pa'y ni ipag ko. What? Ay, di mo ko na nasi ka manin gastos para kadakwada. Kasta nga rod timbaga kanyak ni tatang. Ha? Isaganak kano ti pagbayad iti ospital, tawan pulos urnong ni manong ko. Ay, unay mo't daytan. Adamot na urnong ko. Ngam usarag ko maiti panag-apply mi ka ni Ed iti trabaho iti UK. Oh, di imbagam kumadayta ka ni Pudram, Imbagak nga da urnong ko, ngam ada pangusarak. Ngam sana dimngag. Masapul ka no asyak ti tumulong, tasyak ti adda na talgad at trabaho na. Ay, Ti problemak ita, no aramatak da di akwarta di ospital. Kasano nga ibagak day ka ni Ed? Sapay namnamaan na nga agiddan kami nga ag-apply para iti trabaho iti balasiw taaw. Kas iti na ibagakon manang Emmy, gaputa siya klaang tinagturpos iti kolehyo, kan naadaan iti natalgad at trabaho. Kaya rigan na siya kun ti breadwinner, kan siyak matlaang tinamnamaan da amang sulbar, iti anyaman arumso aparikot, nang runa no maipapan iti kwarta. Ultimo ti nauna kabsat ko a pamilyado, siyak ti patudunan ni tatang amang suporta kadakwada, ta siyak kano nga rod ti adda trabaho na. Agkadkad man tiriknak no daduma, awan matlaang ti maaramidak, tadyak kayat agumura kanyak ti amak. Ken may samanang, jak matla kabailan asaan at tulungan ti pamilyak. Ngam pagaamu tayo matmanang, saan ang mapakpakadaan ti idadatang ti parikot, kas kuma iti napasamak iti pamilya ni manong ko. Rumwaran inton bigat iti ospital di ipagmaw. Sika pa'y lati makamo iti pagbayad iti ospital, Lara. Talaga ka di nga awan sa bali a pangalaan ni manong iti pagbayad da, tatang? Awan ka nung around. Sana balay tabayadan na kantumot la ka no into na dan trabaho na. Kaanon tupay? Kat saan mat nga agberbiro kiti nasaya at trabaho na? Da, Nasaya at kat di tatultulungan pa iti asawa na idi amanggod. agoray ka man, Lara. Agoray ka man. Di mo ka di kaya tatulungan, di kabsat mao. Saan mo't nga iti kasta tatang? Ngam adda ko mapangusarak iti naurnong ko. Katadan to man maurnong mun Halangan mo't abay-bay masaan na makarwar iti ospital di ipag kan kaanakam. Sige nga ron. Isyakton ti mapanay di ospital. Tapno amok no mano ti bilda masapul mabayadan. oh, adda ka mo't ten friendly. Kunak nilaylayon mo ti sana sumrek. Saan, friend? Sayang ti may nga aldaw ko. Ag-overtime aklaangan. Okay, kasano? Talaga asi ka tinagbayad iti amin abil iti ospital? When, friend? Talaga nga awan gayam na idulin da mausar para iti panaganak ni ipag ko. Ay, Saan da ka no anam namaan masapa nga aganak?
Ay na, Frenny. Swerte na kit di ata da ka amang supsuporta kada kwada. Kat dayta, ti pagbilibak kang ka, Frenny. Ang panunutom ko, mamo, ti masakbayam. Kan sana pati di kabsat mapamilya doon, kat pasuportaran pailakan ka ni tatang mo. At dapat di burida kaya pagad-adalam. Ay, nako. Ti parikot ko ita, kat no kasano nga ibagak kan ni Ed, ajak pa'y maka-apply ita iti ibagbaga na at trabaho. Tanausar ko ti urnong ko. Well, good luck kang ka, Franny. Sapay la kumata kanayon ang makaawat genobium. Sapay la kumata saan ama uma amang oray kang ka. Anya tinapatay ko pagsaritaan ta ako, Nam Lara. Ed, pasensya kan. Diyak pa'y maka-apply ti trabaho nga ibagbagam iti balasiw tao. Naganak kami ni ipag ko. Kat si ka man iti naggastos. Kasta ka di? I'm sorry. Amuklatan, Lara. Adang arod mabalin ko? Pamilyam ti masaknan. Amok nga isuda ti pilyam. Sana siya. Saan mo't nga iti kasta, Ed? Makisarita ako mga itantan tapay laeng. Adan tumot la sumangbaya sa baling nga oportunidad saan ka di? Lara, maawatan ka. Napatigkan ka ti pamilyam. Ngam panunutom kumamot ti masakbayan ta, ah. Ado ti arapaap ta. Kat karaman di ta ti pamilyam. Ngam kasano amang rugita. No kanayon latan nga gin-inuray ta. Anya harut ti kayat mo asawan. I'm sorry, Lara. Ngam nakapagdesisyon akon. Ituloy ko tag-apply. Mayat ka man wano saan. Kasi tinakunakon. Awan ti mapasamak ka data. No kanayon ang maitantan ti panggap ta. Isa ang maawatan na kuma. Sige. Saan ka alapdan, Ed? Diyak mo't kaya tasyak ti agbalin at tubang iti panangragpat mo kadagiti arapaap mo. Aramidam noon niya ti amom makapasaya at kan ka. Si papalobusak kan ka, Ed. Nagsarita kamin ka ni Ed, friend. Kat, imbagam kan kuha na tinapasamak, Franny. Anya nga iti ko nana. Patuloyan na latakan o ti panggap na mapan iti balasiw tao. Ha? Oray sana ka makasurot kan kuha na. Anya? Ay, taytan di bagbagak, Franny. Saan nga iti amin nagundaway kat maawatan na katinobium. Siyempre, adalat na marik na napan nakaupay. Amok na ita. Ngaman niya ti aramidag. Pamilyak ti masagnan. Wen, adata ditan. Ngamsan nga iti amin nagundaway. Awan mo ti dakas na suportaram ti pamilyam kat. Ngamrumbang lakom amang ibati kamat iti para iti bagim, Franny. Nangro na katad na nobyam nga agururay kang ka. Diyak mo't mapabasol ni Ed. Amok anabayagan akayat na maisagaan namin ti masakbayan mi. Ay, Kat, kasano nga roden? Pinalubos akon. Amok at talaga adisididon iti panggap na. Sayang laan. Kunak no da ito yan tirog iti panagsagana mi para iti masakbayan mi. Well, ikararag mo laingan asapay kumata mauray na katinobyom. Kang runaan na, saan ko makakita iti sabali a babae iti papanan na apagilian. Nasakit man para kanyak tinapagsaritaan mi itinobyok manang Emmy, awan tinaaramida, tadyak mat kayat asyak ti agbalin at ubang, tapno matunoy na dagiti arapaap na. Amok ana pasakitak tirik na ti kaayan ayat ko, gaputakas iti sigod, inununak manan ti pamilya, ngem dagiti arapaap mi. Impagarup ko manang numapunas matlaang ti pasugnod kanyak ni Ed, gapo iti nagbalin a desisyon ko
Ngam nadlaw ko akim maya kay kanyak tinobyok, sipod na pagsaritaan mi, asa anak a makigiddan ken kuana, nga agaplay iti balasiw taaw. Hoy, Frenny! Bigbigat nga may-mayeng ka dita. Si kamat gayam, friend. Apay, anya man ayat tinaon nagapampanunutem. Amom ka di nga oray siyak, apektado akiti kasta makitkitak adjar mo? Nagdakkel ngamin tinagbaliwan ni Ed. Manipudyak nakasurot kan kwa na nag-apply para iti ibagbagana at trabaho iti UK. Ay na, Frenny, amom, oray siyak, nadlaw ko dayta. Di ka lakay ta pagdamagan, iso apatay mali siya aklatan. Diyak ngamin kayat, anakarkaro ang madigdigan ti marikrik naam. Namin ano nga inawagak, tadyak mo ton mauray nga awagan nak. Ngam kanayon na nga ibaga abisi kano iti trabaho na, kan iti panag-apply na iti UK. The question is, kasta nga tangag paiso, Frenny? Amok arason na laangan da jay, friend. Talaga na disappoint. Gaputa din na ninamnama, ajak makasurot kan kwa na. Ngam jak matkat di mapabason no kasta ti marikrik nana. Tanabayag matan nga agur-uray. Tapno marugyan min ang maisagana ti para iti masakbayan mi. Kas iti nakunakon, Frenny. Saan nga iti amin na kanito kat maawatan na katinobyom? Saan mo siguro pakabasulan no panunutom matan ti para iti baggim? Jet, Iso masapol amang ngadengkan sakbay ang maladaw ti amin, Frenny. naimbag tada oras mo ita nakisinara kanyak, Ed. Kunak no busy ka manan. Pasensyakan ka dagiti napalabas nga aldaw. Talagang amin na makumikumak. Okay lang. Maawatan ka, Ed. Lara, talaga kaya't kumot nagkita ta ita. Tapno makapagpakadapkan ka. Ha? Nakaawat ako niti email, manipod iti kumpanya nag-apply ka di UK. Naawat ak. Ag-flight ako niton sumaron no alawas. Ha? Kasta ka di? No kasta talaga apatuluyan mo ti mapan iti balasiw tao? Saan ka daday tatarapapta? Ngam saan ka mata makasurot? Pasensya ka na talaga, Ed. Diyak mo't namnamaan dagiti napasamak. Okay lang. Oray ka sa nung matayat ko makadwa ka no saan mata mabalin. Awan ti maaramidak. Ngam sapay la ko ma. Ta makapagpanunot kan tumatlaan. Ed, Diyak ilibakken ka. Naupayak gapoy tinagbalin a desisyon mo. Ngam di kag danag. Maawatan ka. Amok mo ta sana siyak ti pilyam. Gaputa ti pamilyam ti pang pangrunam. saan mo takasta, Ed? Amom no kasano ti panagayat ko kan ka. Amok na ita. Ngam diyak may kari na oging kat kaano ang makaurayak. Diyak mo ti pagbagadi mong tulungan ti pamilyam. Ngam ipaayam kumamot iti panawon ti maipapan ka data. Dagiti arapaap ta. Ti masakbayan ta. Agyaman nakiti pa nakaawat mo, Ed. Katsapay ko ma. Ta saan ka nga agbaliw. Inton addakan iji balasiw taaw. Apay, di ka mapanagtrabaho ita, Lara. Saan tatang? Adda na patag nga aramidak ita. Iso alimangan nakpailaang iti trabaho. Di pa kat kailalan ti may kisa iti swildom ta naglangan ka. Sana bale tatang. Tamas napatpatag ti pagnak ita. Kasta ka day. Ay wun gayam. Awan man iso aminan diti balay. Amo ka nagswildo kan iti kalman. Ited mon ti paggatang ko kadag iti masapsapol diti balay. Wan tatang. Adoy ti kwarta. Nay, apay ngay aday tulaang. Kurang day tao.
Di mo tunggal mangtad kakit adda sobrana. Sapay igatangak kumaitigatas di ka anakam. Pasensyaan nyo pala ang dayta, tatang. Adamin iyor urnungak. Apay ang masapul ada kayo ti gumatang itigatas di anak damanong. Rumbang ko mga isumot ti mangipaay ti kasapulan di kay anak nga anak da. Nay, apay ang Lara? Imutam di kabsat mau? Saan mo't nga itikas tatang? Ngamrumbang ko mga amuna mo't ti responsibilidad na iti asawa na. Saan akanayon ang nakadepender iti sabali a tao? Saan ka matasabali at tao Ada mo't tagitinas ka na paggastusak. Ada pa'y pag-eskwela ang kakabsat ko. Kabaalam na ita. Nagmayat ti trabaho. Tatang, naskan nga isaga na akmatan ti masakbayak. Maawatan nyo kuma. Apay, kaya't maun ti makiasawa. Panawad na kami iti kabsat mau. Naumakan amang tultulong ka na kami. Tatang, uray kas pangarigan makiasawa akon. Di na kaya't asawan asaan kayon atulungan. Ngam sabalin taon no adan asawam. Di munton maipaay ti amin nakasapulan may iti kabsat mau. Saan apod no dayta? Uray anya ti arapaap ko para iti masakbayak. Karaman kayo iti dayta. Ngambay andak kumamot ang mga ramid itan iti kayat ko para iti masakbayak. Uy, friend, aping absent kayo di kalman. Ay na milagro. Itala naglangan ka. Sigod-sigod di mo kayo aglangan, tamasayangan kayo ti deduction mo. Friend, ada ibagakan ka. Kat sigurado ang maragsakan ka iti ipadamag ko kan ka. Oh, anya day ta friend ni. Ay na, kasla magagaranak pa na makaamon, anya day ta nga ipadamag mo. Napanak iti agency ang nagaplayan ni Ed iti trabaho para iti UK. Ha? Nagaplayak iti kumpanya nga ayan ita ni Ed. Agpay sa friend ni? Ay na, at last, nakapagpanunot ka matlaangan. Agpaiso ti kunam, kastamot ni Ed. Panahon mo tantap no sangwak iti para iti masakbayan mi ka ni Ed. Katsapay ko ma, tamaawatak, kat makapanakon iti kabiitan a panawan. Ay na, friend ni, sure daytan. Sigurado ang maawat ka. Kano nagpintas ti credentials mo kas kada work experience mo. Sapay ko ma, friend. Magagaranak mo tan ang makapan iti UK, tapno agkadwa kami matan kan ni Ed. Anadya ko na mga ibagam, Lara. Tatang, naawatak iti kumpanya nagaplayak. Anya? Umakar ka iti pagtrabahuan? Saan ka kadipay a kontento iti masuswildom iti kumpanya nga ayan mo ita? Tatang, amok nga ado ti oportunidad iti trabaho nga umakarak. Saan din no ayaday ka? Ije UK, tatang. Anya? Agabroad ka? Hapi adi mo yung bagbaga kanyak apatuloyam gayam day ka apanggap mo? Amok kami nga agkadkad kayo, tatang. Amumot lagayam? Kasano kami iti kabsat mo no panawan na kami? Kasano ti panagadal di adaym? Amumot asikalaang ti pangnamnamaan may? Di kay agdanag, tatang. Di kay baybayan. Nang runa ti panagadal ti kabsat ko. Namnamaan nyo nga ipaay ko dagiti kasapulan nyo. Uray adda akon iti adayo. Maipaayan kayon iti narangrang ay apanagbiag, tatang. Iso asapay lakumata maawatan dak. Aklunak nga dadanag ko iti dayta panagsarita mi iti amak manang Emmy. Ngam ingka gumaak tinagbalin a naturad, kat tinakderak ti desisyon ko, iso nga awan nga rod tinaaramidan ti amak. Kalpasan laeng ti sumagmamano alawas, apaman analpas ko ti amin akasapulak a dokumento, nakapanak meten dito UK. Kat nagtrabaho akmat laeng iti kumpanya nga ayan ni Ed. Iso analaos ti ragsak ti kaayan-ayat ko. Ingka gumaak nga impamay sa ti trabahok ditoy, tapno sa anak nga aglangan nga gipawit para iti kasapulan ti pamilyak di ta Pilipinas. Nang runa ti para iti panagadal ti kabsat ko. Di ta nariknak ti panagsubli ti sigod a kinalailo kanyak ni Ed manang. Katkas iti ingkarina,
Suportado naklatta, iti panang suportakmet iti pamilyak. Ininot nga rod ang nakaurnong kami para iti pan nakatungpal dagiti arapaap mi. Kat ur-urayan milaangan ti umno apanawan, tapno makapagsimpa kami. Nayawag kumatan ka ni tatang ti maipapan iti plano mi iti kaayan ayat ko. Kat mariknak nga awan panagkadkad na, tamamati ak amarikna na asaan kun to ida baybayan nga uray agasawa kaminton ken ni Ed. Daytoy tipadas ko manang, toy pagayam mo, Lara. Lara, pagayam ko, dayawag ti kinasingpat mo nga anak, ta ipapaay mo amin at tulong para iti pamilyam aginggat kabaalam. Ngampod dumat ti balakad dagiti naasidagkan ka, apanawan matan, tapno panunutom mo ti para iti masakbayam. Ita, nasubalitan amin a kinaimbag mo, babaan iti parabor nga impaaykan ka ti Apo anamarswa. Sapay ko ma, tagtultuloy tinaimbag agasat asimmangbay kada kayo iti nobyom. Kat itapay laeng, kablaawan kan, para itinaragrag saktupay a panagdannayo. Alakastan, pagayam ko, kat agyaman na kiti panangibinglay mo itipadas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Rio at taga Benguet. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Advance happy birthday kani Bing Soriano. Shout out kada Maria Simon, Luz C, Bulad Bakuyad, Jaime Rodriguez kan Maria Teresa Sabinay. Asawa ka ni Jun Sulweta di Tadagupan City, Pangasinan from Marilyn Fragata TV. Shout out ka ni bakat ko Karen Joy Rista Vidal dito'y Macau. Vidal family iti Sulbak Pidigan Abra. Rista kan Rabena family iti Santa Catalina Ilocos Sur. From Rolex Dexter Vidal ti Macau. Nanay Lita Mosuela, Noel, Nicole, Ricky, Audrey, Jane kan Jade, nilakay ko Ruel kan baby Jared Siriban, from Bernadette Musuela, Tibangar, La Union. Lakay ko ani Lamberto Pasion Jr., Leslie May, kan Noli Andes, ti Villa Carmen Ramon Isabela. Cruz family dita Santiago City from Anthony Cruz. Shout out Pepito Ugay, Jamil Soler, Lydia Yao China Mix Vlog, Feya, Daisy Bastian kan Jasmine Rivera. Kalyag family ti San Nicolas Pangasinan from Maggie Ladja. Ampeng iti Kudal Kalinga Tabuk City from Eva Diwean. Ravina Ramos kan Gallejos family ti Burgos Ilocos Norte from Noime Ruth Rabina. Engineer Chris Ryan Rillon ti Ifugao. Bawa Lopez Kilang family kastamat dari May, Shailene, Christine Jefferson kan Adonis from JV Bawa ti Tapa San Mariano, Isabela. Alamo Maliaga Bueno kan Banyal family from Nestor Cuse ti Apari, Cagayan. Happy birthday Mercy Urbana Lacerna from Merlin, Paloma. Shout out pa'y kada Fredo, Jason, Jeff, Jano, Edward, Benson kan Rodel iti Hagio Mitchap, San Juan, La Union. Taginod, Busilan kan Kapati family di Tasolana, Cagayan, especially the Chelsea kan Caden kan Konkon Kapati. Mother ko Aninelia Muega kan kakabsat ko iti Aurora Isabela, kastamat ni Mamang Gliceria Lorenzo ti Barangay Turod, Purok ni Bulan, Ramon Isabela from Van Muega. Primero family ti Kayasan Kamiling Tarlac from Raquel Paras ti Hong Kong. Shout out Madeline Ballesteros, Imelda Velasquez kan Josephine Jose. Advance happy birthday Mary Ann Malsi Dumapal from Evelyn Malsi Bautista
Aosta ti Italy. Belated happy birthday kanimanang ko nati Galam. Kastama takablaawak dagiti kakabsat ko ada Janet, James, Jimmy kan Jason. Happy listening matlaan kadagiti kakaanakak nga isoda Ella kan Ipeng from Zeus Galang. Bristol kan Palikpik family kan shout out kada Romar, Elmer, Joy, Jonas, Kiyo, Dimple, Pipita kan advance happy birthday Jervy Bristol. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Rio. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin adanunan tinano mo asurat ko. Kastamo ta nakablaawak dagiti padak anaayat amang tartarabay kadagiti padas ang maipatpatangatang babaan iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklaangan manang itinagan Ario at taga Benguet. Saan ama ko na nga daan kami manang ngam na ikagumaandak ang napagadal dagiti dadakkel ko. Kat napagasatan akmat ang nakastrek itinatalgad at trabaho. Kaspang subad ko iti sakripisyo da kanyak, ikagkagumaakmat nga ibaklay ti amin na pagkasapulan mi. Ngam addamay sa apagasmak manang, naasamak iti nightlife. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Naimbag tanakariing kan Rio. Aldawan, parbangon ka man kano na simbangpet ko na ni Tatang Bao. Ay, nagawis ngamin ti may sa kaopisinaan minanang. Kasangay na ngamin, isoanapan kami iti bar. Di mi moten na puutan ti oras. Ay na, anak ko, amangad no agsakit ka iti kapupuyat mo. Naimbag tawan serok mo ita. No daduma, uray ada trabahom iti kabigatan, maladaw kalatta nga agawed. Di ka di pagdanagan nanang. Pangliwliwak lang iti bagik ti isusurot ko kadagiti gagayem ko. Wen, gamsaan anasaya at akitaan akanayon amarabyan nga agawed ti may sa abalasang akasken ka. Mga noan niya ti pagarupan dagiti makakitkitaken ka. Bayan nyo, tagong madangag chismis. Palpalagipan ka laang anak ko. Diyak ngamin kayat at ipay amam ti agsao. Amangan no makaisawang ti di mo magustuhan. Nanang, nagustuhan akon iti edad. Amo kon ter aramidak. Iso adidak ka di pa kadanagan. Nakasaritam ka din dyan anak mo. Nagkapuan na kanumanain. Parbangon manan ang nagawid. Nakasarita kapaman ang nakareeng. Kas iti sigod Napanda ka no iti bar kadwa na dagiti kaopisinaan na. Di lamauman na kanayon akas ti aramid na. Imalbalasa nga agawid iti disoras terapi Di pa'y lakit nga ron makiasawa tapno agtalnan ti biyag na. Kasano ang makiasawa? Katawan to pa'y agbayag anubyon Numarik na di na kayatan basta i-break na latan nga awan gap-gapuna. Ay na, sapay la kumatadinan to apitan ti bunga ti kasya nga aramid na. Kita man ti inaramid na kanitiday. Oray la nagsangsangit pi man jay tao tabasta insinan na matlatan. Idinto tamano atawon da nga agnobyaw. Diyak pan amo, noan niya ti sapsapulan na iti may sa lalaki. Makunak mo ta nasaya at ginaudi anubyo na, ni Tede. Katalaga may? Mawan maaramidan ta no day ta ti desisyon na. Saan ta mo't mabalin nga ipilit ti kayat ta, ta saan mo't adata ti makidun na. Ikararag talaangan asapay kuma, ta makabirok tumutan iti kap-kap na kanna. Talaga nagtaer ni Louie. Langan at irresponsable a lalaki. Nagswerte mo dun ti asawa na. Ay, sapay kuma. Tadamot masarakak a lalaki akas kankwana. Hoy, girl! Ha? Akpay akas taunay man ti panang mat-mat-mat mo ka ni Louie, ha? Ay, saan mo tanya? Oo, anya saan? Girl, itay papalpaliiwan ka. Agim imagine ka tingat aldaw. Nagtaerasan ka di? Kan kasla natak ng alalaki? Ay, di mo ko na ipakat mo man ti kina-play girl mo. Hoy, ang mga nagkursunada ka matin ka ni Louie. Laglagi pam, asi aasawa da ita. Saan?
Main intriga aklaan kan kwa na. Sapay kumaan niya, ta makaklose tan tumat. Tapnan niya. Tapnog balay na barkada. Madmadlaw ko nga minakaslat trabaho balay laang ti aramid na. Kaasimat na awan pagliwliwaan na. O, di padasam agay yaman. Anya ti amom, ang mga nagbaligi ka. Sapay la ko ma. Louie, lunch breakan. Saan ka kadi mapanmangan? Ni, si Kamat Gayam Rio. Inlapas ko lang di papaaramid ni boss. Sakbay mapanak ag lunch. Oh, di agkuyog tan. Mapanak mo tan ag lunch. Saur nga min day di amati. Napan nag-lunch ijerwar, kadwa na ti darling na. Kasta ka di? No kasta, agmay may saka nga rod ni ag lunch ita? Wen nga rod, isong awisan ka. Umay ka, agid dantan. Kan tapno makapagistoryata, sakbay asumrek tamanan diti opisina. Day talaga yam. Okay, fine. Ay, agyaman nak. Kunaklakit din no paayan nak. Ala, mapanta nga rodan. Malaksid ana isamak iti nightlife. Kan gaputawan agbayag a nobyok manang Emmy, binirngasan nak iti playgirl ti kaopisinaak abayan. Ngam na maawatan ti kasingadan agayem ko ti kababalin ko, isumat ti pakasurunan unay dagiti dadakkel ko. Jakman mo't amo manang, tano maipapanan iti makarelasyon ko, talagang awan ti ipampamaysak. Kaya rigan na makiay-ay-aya maklaeng no makirelasyonak manang. Tatiga po na, again enjoyak iti kasta setup. Ngam adamay sa akaopisinaak ang nakaawis iti atensyon ko manang. Ni Louie. Iso nga inaramid ko ti amin, tapno makapagsinningad kami. Kat sa anak mat anapaay. Talaga makaparayaw ka akasar sa Rita Rio. Sikat yung pagbagada nga at the sense of humor na. Agpaiso? Ay, naimbag mata sa anak gayam a boring akad kadwa. Amom, manipad nagbalinta na singad. Sana ko na maborboring. Kasano, kat nakaserseryoso kamot ngamin a tao. Diyak pa'y makita nga agpalailang kamot. Masapol ngamin ni agawid a kadagos, apa man na malpas ti trabahok. Tabirukan dakdagiti anak ko. Nila mamang tikad kadwada iti balay, no agawid dan nagapoy di school. Ay, nagrigat ta talaga, naawan dito ita asawa. Well, if you need company, adak lang ditoy. Ha? Oops, don't get me wrong. Awan ti kayat ko asawan iti naibagak. Di ka di maalangan ang makikadwa iti may sa lalaki as iaasawa? Anya kumaga po. Amo ka na simpot ka tao, Louie. Kayat kalaang nga andingayan. Tapno mapunas ti iliw mo iti asawam nga adda iti abroad. Agyaman ak ta nagbalinta na si Ngadrio. At least, adagayim ko, kabayatan nga orayag ti panangala kada kami ta asawak iti pagilyan nga ayan na. Ha? Kayat mo asawan? Sumaruno kayo iti ayan na? Wan Rio. Diyan kami kahit nagnanayon ni agsisina kami asang kapamilya. Ay-ayat ko unay ta asawak kanda kita anak ko. Isa ti kayat ko, kanayon niya agdadan na kami. Oh, di kabayatan nga da kayo pa'y ditoy. Adda ak matamang kadkadwakan ka, Louie. Hoy girl, adamad-madlaw ko kada kayo ka ni Louie. Anya day ta? Nasingad kayo una yan. Kanayon kayo agkuyog. Uy, ang mga nasa balimat daitan. Hoy, di may pakatikin na playgirl mo kan Kuana. Mom, nasingpot a tao ni Louie. Maayayo aklaan kan Kuana. Aging galaangan dita. Tamu-tamat nga da asawa di tao. Tumpak ganun. Ang mga no dita madadal ti kina playgirl mo. Pagkunamat. Napaliiw ko ngamin, asipod na nagbalin kayo na close ka ni Louie. Di kan sumursurot ka dagiti kagayam mo nga ag nightlife. Kan, awan mo tanti sa bali a lalaki ang makitkita kakakuykuyog mo, girl.
Kasla agrikrikos latan ti lubong mo kan ni Louie. Gapot agayam kami, kasjay laang dayjay. Well, sapay kumatasaan ka ma-fall kan kuana. Laglagi pam, ulitek, adda asawan na. Kat sigurado nga awan ti magimulam, just in case ma-in love ka kan kuana, girl. Asino man andyan ang itulod kan kariyaw. Sa bali man mo't alalaki dayjay, kaupisinak dayjay nanang. Nagrigat nga minti agura iti taksi itay, iso nga intulod na kon. Kung akno adaman sa bali ang nobyo mon. Unay mo't daytan nanang, nobyo manan. Ay katkasta mo't asigod saan aya. Iso asaan akon amas daaw, no adaman sa balin alalaki iti biyag mo. Nanang, nadlaw mi kanitatang mo, asaan kan nga awid iti disoras ti rabi, wano iti parbangon. Kat maragsakan kami iti dayta pa nagbalbaliw mo anak ko. Siyempre, nanang, dumtang matlata ti pan nakauma Ay kat nasaya at ano kasta anak ko. Sapay kumata dumtang mutan ti lalaki nga agbalin akatakunay nay mo iti biyag. Tapno makiasawa kamutan. I'm sorry, Rhea. Diyak mo't tinalabdan tiriknak. Nailawan tan. Awan ti rumbang nga idawatam iti sorry. Imana mo nga. Nagayatan tang agpadpada tinapasamak. Si aasawa ak. Diyak mabalin niya isukat ta asawa kiti ore asino a babae. Amok day taluwi. Saan ka mat nga agawan iti asawam? Amok ti pagluglugarak. Agyaman ak namawatan na Rhea. Aklunak. Napatag kamutan kanyak, Louie. Diyak imanugot nga adda mapasamak kadata. No di ka ay ayatan. Amok. Marikiriknak na ita. Katjak ilibak. Adamat na isang sangayin ang mariknak para kan kariyo. Iso na lang tagpatinggalang iti kastoy. Diyak kahit amang namnama kay tinalablabas ngam iti mabalin ko ngay paikan ka. Maawatak. Tikid-kid daw aklaang. Kat ipayan na kiti uray sumagmamanulaang akan ito. Diyay marik nakadamot patagkukan ka. Dayjay laang tikid-kid dawak, Louie. Idida mo manang Emmy, impagarup ko no na intriga aklaang iti kinaulimag ni Louie. Iso ang naawis ti imatang ko kankwana. Ngam iti panaglabas ti aldaw, ininot anat nagtirik na kankwana, aging gaadimteng ti kanito, adimin nalapdan tirik nami. Kat napasamak ti saan ko maarumbang ang mapasamak. Mariknak mo't ket di nga ada panagayat kanyak ni Louie. Ngam dakkel alapad ti kaaddan pamilyana. Manipod na ilawan kami manang, masansanan alimad nga agsarak kami itirwar, tapno pabusuyan mi tirik nami. Impagarup ko ididamo no agbalinak kontento itikas jay as setup. Ngam nagbidutak, ta iti panaglabas dagiti aldaw, makarik na akmutan iti imon, no maamwak nga adda ti atensyon na iti pamilyana. Hello, Louie. Doon nga daw adi kasimrag. Apay ngay? Nagpakadak ka ni boss. Agsakit nga minti buridot nga anak ko. Di na kaya tapanawak. Iso anas ka nga daka kanayon iti sibay na. Anyamot ten. Di mo laka din mapanawan aya? Rio, saan ang mabali na panawak? Nang runakat kanayon ni ag-video call ta asawak. Daimon monitor na matlang di ka sasada anak mi. Unay mo't daytan. Di nakman laka din maipaayan mo't iti ure apag kanito laong. Di nakadi ka iliw. Sumrok ka ngaminan Pasensya kan Rio. Ang mga numabayag pa sakbayan makastrigak manan. Naka-indefinite leave ak namin. Anya? Day tadagpay sa Rio. Diyak namin amo, no kaano nga agimbag ti anak ko.
Anya kamutan, Louie. Unay kamutan. Uy, girl, bigbigat nagmamayo ka. Apay, anya ti mapaspasamak kang ka. Tiyak manam mo. Sla ka na yun nga kakapsutak. Binigat ama ditirik na. Ay na, girl, nadlaw ko nagdakkel ti imresam. Tinasayaat, agpadoktor kan, ang mga nadamot sakit mon. Wano, ilimulangan day ta ka ni Louie. Mati. Amok, girl, nalablabos pa yung panaggayam ti relasyon nyo adwa. Oh, di pimod no, dyan bagakan ka edi, nga amangan numafol ka kan kuana. Ay, Oh, anya nga ita. Ngam kasi tinakuna kong girl, don't expect anything. Tapamilyado di tao. Kas kumaita, saan mo ang maobligang agpakita kan ka? Nagkita kayo. Ta priority na tiyag sakit nga anak na. Kas makita mo't girl, kabailan na nga sakripisyo ti trabaho na because of his family. Di ta makitam at talaga nga awan pangisukatan na iti pamilya na. amok day ta. Di kagdanag, taamok ti pagluglugarak. Amok nga kita kaming tumatlaan. Apaman asumrak iti trabaho na. No, agsublipay. Ha? Naka-indefinite leave ni Louie, girl. Is a 50-50 ti chance nga agsublipay diti office. Maawatak ti marikrik nam. Ngam real talk lang da ito, girl. Isa, please. Di kan mang namnama pa'y ka na Louie. Diyos ko. Pudno ti atap ko. Masikugak. Anya ti aramidak ita. Kasano nga ibagak ka ni Louie ti kasasaad ko. Katamok ang mariribukan unay. Gapo iti kasasaad ti anak na. Anya da ito yan aramid ko. Kasano nga ipudnok kadag iti naganak ko. Ngamjak pagbabaw yan tinapasama kanyak. Takinayat ko da ito ay. Kan maysa, inayat ko itinapudno ni Louie. Naimbag ta nakita tamantlaan ng Louie. Kaano magsubli ka iti trabaho? Kinapod no na Rio. Day tati makagapo, iso anak isin narakak matun ka. Apay, Louie? Napagnumuan mi ta asawak, adya ko nagsubli ti trabaho. Ilaylayon ko ti ag-resign. Bayat nga orayin mi ti ipapan mi ti pagilyan nga yan ti asawak. Umadan di kanon. Iso ang masapol ang maornos amin ang mapanawan mi dito'y Pilipinas. No kasta? Pumanaw kan iti mabiit. Kasano akon, Louie? Rio, amom ti kasasaad ko manipod pa iti damo saan ka di. Diyak kaya tagbalin ni unfair kan ka. Katkayat ko ang maamwam nga amin ang napasamak kadata. Agtalina diti pusok. Gaputay patag kay tinapudno. Iti ura apagbiit lang nga kanito. Louie? I'm sorry na aging galangan dito iti amin para kadata Rio. Diyak kaya ta maibalod kay iti ayat ni awan tumot lang ti pagmamaayan na. Napintas ka. Nasingpat ka. Amok nga danto pa'y sumangbay ang nasaysaya at alalaki aparakan ka. I wish you all the best. Kat agtalinaod to nga da lugar mo iti pusok. Gaputa inayat ka itinapudno, Rio. What? Masikog ka ko nam, girl? Wen mati. Masikugak. Kat ni Louie ti amana. Ala! Kasano'y tadaytan? Nag-resign na ni Louie. Nagsalita kayo ka din? Wen, nagpakaada kanya kasaanan nga agsubli diti opisina. Oh, imbagam ti kasasaad mo? Saan?
Jak na ipudnukan ko nga agdadagsanak. Anya? Ang apay. Rumbang kumaanaamuan na nga dasungsungbatan na ka. Amadaan kayon to ni ti anak. Sa anak ana ipaayan iti kirad anang ipudno iti kasasaad ko. Gaputa jak kayat asyak ti agbalin amit sa ti panakarakrak ti pamilyada. Umdasan kanyak tinaamuak. Nga impatagnak mo ti ama ti agbalin nga anak ko. Ipatpatag ko unay-unay ni Louie, mati. Kat ipatag kan taripatwag to ana imbag. Tinagbalin a bunga ti ayan ayat mi. Anya jay ko nam nga ibagam kada kami, anak ko. Huwag nga agpay sorriyaw. Kasla nakaserseryoso kay ti ibagam kada kami iti inam. Tatang, nanang, amok amas daaw kan maklaat kayo. No apay anadanon ko ti kastoy nga edad. Santo na pasama kanyak ti kastoy. Anya ti kayat mo asawan na riyaw. Tatang, nanang, masikugak. Anya, masikog ka kunam. Ay di na sayaat, tapno makiasawa ka mutan anak ko. Ibagam iti ama ti sikugmaw, tagkalay sa kayon, sakbay amadlaw day tatyan mo. Huwag nga agpay sorriyaw. Asino tinakasikogkan ka? Paumayam diti balay ta pagsasaritaan tayaw ti may papaniti pa ng kalay sayaw. Tatang, saan na ka mabalik niya ikalay sa ti ama ti sikug ko? Gaputa da asawa na. Pamilyado a lalaki tinakasikog kanyak, tatang. Ay, Diyos ko. Apay at tinutopam tinalaking adaan iti asawa. Kasano ka pa'y ngarud itan kat masikog kan? Diyak pagbabaw yan tinapasama kanyak, tatang. Gaputa impatagmi ti tunggal maysa. Isu na laeng tasaan na mabalin at ang likodan ti pamilyana. Kat day ta ti dayawag unay kan kuana. Anya nga ron ti planom ita. Saan mo nga ipakaamo kan kuana? Amasikog ka? Saan ang nanang? Diyak kaya't amariribok ti panunot na. Diyak kaya't asyak ti agbalin arason. Tapno marakrak ti pamilyada. Anak ko. Idida mo pa'y laeng. Amokon nga da pamilyana. Isu nga awan nga rod ti rumbang apabasulog iti napasama kanyak. Anya nga rod ti plano mita, anak ko. Taripatwag ti sikug ko, nanang. Amok akabalak daytoy. Kat ipamaysakto ti imatang ko iti nagbalin abo nga ti ayan ayat mi. Padakkelek anasaya at atao. Akas iti amana. No day ti desisyon mo riyaw. Adda kami laeng kaninanang mo amang suportakan ka. Di kagdanag, anak ko. Tulungan da ka. Sang-sang kamay sa tayo amang padakkel. Iti agbalin nga apo ko may kanitatang mo. Agyaman na kada kayo, nanang. Tatang. Pakawanan da ko, ma. No maibabain kayo. Gapo iti napasama kanyak ita. Saan kayo ang nagkurang iti pamagbaga kanyak? Pinadakkel-dak na sayaat. Iso nga amo kasan arumbang anayunan ti biddot. Iti may sapay a biddot. Pinadakkel-dak nga dabutan ko iti Diyos. Iso nga uray pa'y amok apakaibabainak. Biagag ti sikug ko, tatang. Nanang, ipatagkan taripatwag ti agbalin nga anak ko. Naklaat man dagiti dadakkel ko iti impudnok kadakwada kasasaad ko manang Emmy. Impakita ken impariknada kanyak, tinalaos a suportada. Iso nga awan apulos amak ko anang saranget, iti makunak akadagsenan a panubok adimteng iti biag ko. Apaman ana ipasngay ko ti bunga ti ayan ayat mi ken ni Louie, ininot meten ana nga barwananak. Nang runaket sipud pay ididamo, amokon asaan apulos a pumabor kanyak ti anyaman a pagbanagan ti sinerek ko a relasyon.
Jakmatan impakpakaam mo apulos ken ni Louie nga adda anak mi manang. Tadyak kayat amariribok ti panunot na. Kang ronaan na, jak kayat nga darumso aparikot ti pamilyana. Amok akam mali ti amin manang. Ngam saan dak ko maahusgaan, no ibagak adayjay ti kahustuan unay akam mali ana aramid ko. Tanaad da anak iti anak, nga amok nga isunto ti agbalin asaranay ko, iti panagbakat ko. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Rio. Pagayam ko a Rio, malidayanak iti napasamak kan ka, ngam iti sabali abangir, naragsakak mat, ta impakitam ti kinatibker mo, iti laksid ti napasamak kan ka. Bilibak kan ka, gaputa saan ka nagbalin ama naging bubukod. Saan laeng at ipagragsakam ti pinanunot mo. No di kat impang pangrunam ti panagtalinaed anaragsak ti ama ti anak mo, iti sidong ti pudno a pamilyana. Amok anadagsen a desisyon ti inaramid mo. Ngam inaramid mo lata ti rumbeng, gapuman laeng iti panagtalinaed a sibubukal ti maysa a pamilya. Sapay kumata kanayon at tarabayan na ka ti Diyos, tapno mapadakkel ken maipaayam iti nasaya at amasakbayan, ti bunga ti maiparit nga ayat, anapasamak iti nagbaetan nyo, iti ama ti anak mo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyak. Intun mapunas dito'y lagi.